Grande pubblico della Civica, fate un grande applauso, su le mani! Ancora attacco vincente di Moco, 3-1 questo primo set. Però al servizio Gavini. Pugliese al servizio. Ancora attacco vincente. Vuole arrivare al muro Nini Moco, che sale sul 16-8 in questo primo set. Ancora Gavini al servizio. Attacco vincente, Conegliano, che torna sul vantaggio +6. E torna questo